Tere õhtust! Oleme hetkeks Taavilt ja Hilarit varastanud stuudio endale ning täna on meil külas noorena näitleunistustega, bibliograafipaberitega armastatud teleajakirjanik Marko Reikop. Tere, Marko! Tere! Sa olid nomineeritud Eesti filmi- ja teleauhindadel nüüd sel aastal kui aasta mees saatejuht. Ometigi selle tiitli napsas endale Karl-Erik Taukar. Mida on Taukaril, mida sul ei ole? Ma ei ole kunagi nii mõelnud. Jaa, see on tegelikult väga lihtne vastus. Tal on lauluoskus. Ta oskab ilmtingimata palju paremini laulda kui mina. Aha, kas siis saatejuhtimisel on tähtis ka lauluoskus? Ma ei oska öelda, mina ei annud neid auhinda välja ega võtnud seda otsust žürii. Selge pilt. Aga telemaailmaga käib kaasas ka glamuur ja eriti veel muusikamaailmaga, mis võib-olla on ka Taukari siuke väike boonus. Et kas see glamuur on päris või mis seal taga tegelikult on, et see töö tehtud saaks? Ma ei saa aru, mida sa mõtled. Et kas see ongi nii glamuurne, kui nii tavainimesele näib või on tegelikult seal taga ka nii-öelda põrandapesemist ja sellist natuke lobitööd? Ma ei näe teletöös absoluutselt mitte midagi glamuurset. Aga kas see on ka raske? Ja mille poolest? Jah, paljud asjade. Aha, paljud asjade. Kas sa oskad mõne näite tuua? Oskan. Nii. Äkki saab spetsiifilisemalt? Mis taga seal veel olla saab? Teletöös see, mis välja paistab, see võib tunduda glamuursena, aga tegelikult teletöös suur osa, 90%, ma arvan, sellest kõigest, mis nagu tegelikult, mida see teletöö sisaldab, see käib kaadri taga. See ei ole see, et panna ilusad puhtad riided selga ja poest lähenutatud kingad jalga. See on see glamuuri pool, mis nagu võib näida glamuursena, aga tegelik töö käib toimetustes, tegelikult töö käib peas, käib ajus ja lõpmatus peilimises seda, mis ühiskonnas toimub, mis ühiskonnas üleval on, mis võiks huvitav olla. See on see põhitöö ja inimeste kutsumine ja väljamõtlemine, millest saadet teha. See saate tegemine ise, see on nagu lihtsalt vormistamise küsimus. Kui palju üks saatejuht ise toimetamises kaasa lööb? Ei oska kõikide kohta rääkida. Võrreldes siis näiteks vanad aegadega või varasemate aegadega näiteks sinu enda karjääri alguse aastate poole, kuidas nagu telemaastik muutunud on ja kas on raskem oma kanda kinnitada telemaailmas? Ei ole. See on täpselt samasugune muutunud. Seda juttu ma olen nüüd teles töötanud juba mitu aastat. Et seda juttu, et nagu väga palju eriti noori ei ole nagu peale tulemas, seda minust on räägitud kõik need aastat. Ma oluliselt ei ole minu meest ka selles küsimus mitte midagi väga palju muutunud ja ega minust väga suur huvi ei ole, et väga palju noori kuskil peale tuleks. Et mul on hoopis teistsugune spetsiifika, et mina ei õpeta kedagi, et mina ei ole see ametipost, kes pikki silmi ootaks, et väga palju andekaid noori peale tuleksid ja mu töö ära võtaksid. Et spetsiifilises mõttes see ei ole minu huvi. Tegelikult on ju investeerimine üks asi, millega tänapäeval palju tegeletakse ja meie andmetele oled ka sina sellega tegelenud. Et kas see võiks olla see, mis ühe noore igapäeva sisse tuleku kindlustab? Ja ma ei oska sellele küsimusele vastata, siis peab olema mida investeerida. Jah, just, et täpselt, et mida sina soovitaksid noorele või mis on sinu investeerimisplatformid näiteks? See on keeruline küsimus selles mõttes, et ega mina ei tea, kas ma olen edukas investeerija, see selgub alles ütleme paarikümne aasta pärast. Võib-olla ma olen oma kogu raha, mis on vähetõenäoline, selleks saaks kaotanud üldse. Ma ei saa kedagi kutsuda üles investeerima. Inimesed peavad selle otsuse absoluust ise tegema. See võib olla üks variant, aga kui küsimus on selles, et kuidas oma tuleviku kindlustada, et kuidas rikkaks saada, kui sa seda tahad küsida, siis tuleb luua oma ettevõtte. Muidu ei saa. Aga ühesõnaga teletööga miljonäriks ei saa? No võt, selle kohta on meil selline oma nali. Et Eesti televisioonis võid küll töötada, aga raha peab endal olema. Et 100% ei vasta see muidugi tõele, et need palgad ei ole muidugi nii naruväärselt väikesed, aga rikkaks küll ei saa. Aru saada. Aga nüüd liikudes asasi. Praegu tekitab siin, lööb suuri laineid Martin Helme kaebus ERR-ile, et ERR on kallutatud. Eesti Rahvusringhääling siis lükkas selle kaebuse üsna kindlalt ja kiiresti ümber.
Mida sina arvad, kas oleks pidanud võib-olla seda kaebust võtma tõsisemalt, sellel rohkem peatuma? Sellel peatuti isegi liiga palju. Mm. Aga mina tean, et osad noored ei loe uudiseid selle pärast, et just nimelt nad kardavad, et see on kallutatud ja nad tahaksid omada võimalikult laia maailmapilti ja teada, mis on tõde, aga nad ei ole kindel, et see, mis uudistest tõde on, kas siis äkki ikkagi peaks natuke mõtlema selle peale? Võiks tusaldada rahvusringi häälingut. Aegrise toimetus on üsna sõltumatud meil kokku pandud. Ja mis see päris tõde on, seda keegi ei oska välja selgitada, aga ma kujutan ette, et kui rahvusringhäälingu uudiste portaal lugeda või uudiseid vaadata või saateid jälgida või portaale lugeda, ma arvan, et see on tõele kõige lähedasem siin Eestis. Nagu ma ei arva ka, et teised ajakirjandus välja anda, kes nagu päris ajakirjandus teevad, kes ei tee parteilist propagandat, et nad tõest väga irdunud oleksid. Aga nüüd tõsiselt teemalt üle natuke lõbusamale. Me leidsime ühe sellise huvitava blogi, mille pealkiri on Marko Reikop sööb. Ilmselt oled ise ka kursis sellega. Millega? Selle blogiga, olemasoluga. Et ma söön või et blogi? Ma mõlemaga. Ma olen kursis. Jah, hästi. Et meie nüüd teeme väikese eksperimendi. Et näitame sealt blogist mõnda pilti ja küsime sinult, mida sina selle pildi peal täpselt sööd. Ma ei oska vastata, ma tean seda, mul tehtud isegi koos Heliga, et ma olen selle mängu olen ma elus läbinud. No võtta, aga proovime äkki. No me võime proovida. Äkki midagi tuleb ikka meelde. Et kõigepealt siis ongi esimene pilt. No see peaks näha olema, mis seal on. Ma ei tea, mis see pildi peal on. See on nii kaugel. Ilmselt see on seal stuudios ja selles. Ma ei näe, mis see on mingi suur asi, mida ma söön. No mingi madu äkki või? Mis asi, no? See on mingi leib, see on leiva moodi, aga ma ei näe, mis see on. Ei, no isenesest see leib ei läinud isegi väga kaugele. Tegu oli 7 aastat vana burgeriga. Aa, see on meie kuulus burger. See ei ole sugi mitte nii halb, see on täitsa okei, seda võib süüa küll. No sa olid sainid täis, jah. Ei minagi, mis seal sees on, aga ta on 7 aastat ei juhtu midagi. No, see pole olub, see on täitsa okei. Okei. Vaatame siis järgmist pilti. No kes kurat seda teab, mis punane asi see on, mis ma söön. Mingi moosi moodi asi. ma ei tea, mis see on. Ma olen, kuna ringvaate saadet, ma teen 10. aastat, 10 aastat on juba täis. Ja siis te võite arvata, et ma olen need aastat jooksul väga palju seda asju söönud. Aga no, saate kujunduse või järgi võib öelda, et see on nüüd viimasest hooajast, aga mul ei meenu veel, mis asi. Tegemist on peedisupp feta juustuga. Täitsa normaalne toit. Nii, aga tuleb ka kolmas pilt. No see on midagi halbe, kuna hooaeg on, see, ma näen saate kujundus, et see on üsna nagu varasematest aastatest võetud ja midagi eriti jälki. Need prussakeid on palju, ma arvan, et see on mingi prussaka moodi asja, mingi putukas. Kena pakkumine, aga tegemist oli tonka oaga. Aa, need olid väga jälgid, jah. Olid, jah. Jah, ma tonka uvasid ei soovita teil süüa. Mille moodi nad... Ma ei mäleta, mis sa tegid sellepärast, et... Kas ma ei tea, kas nad hakkasid suus särisema või läksid kibedaks või mingisugune imelik kõrvalefekt neil oli. Ma tegid midagi sellist, mida üks tavaline toiduaine ei tee. No ei kõla just kõige meeldivamalt. Mm-hmm. Jah. Aga võtame järgmise. Ma teil on veel neid, jah? Jaa. Üks minu lemmikuid. See tundub midagi head, mis asi see... ma tean küll, mis see on. Ma ei söö midagi. See on keelega vist telefoni sudimine või midagi sellist või? On see telefon käes? Ei ole kaugel. Telefon, jah. See on vist mingi maitse tunnetamine keelega. Ma ei mäleta, või mingi mäng, mis käis keelega või? Mul ei ole meeles. See on selle blogi andmetel virtuaalne marmelad, mille maitsmine seal käsil on. Tundub väga maitsev iga taas. Võt nii. Ja üks viimane pilt on meil veel. Jaa, no see on nüüd tehtud siin meie uues stuudios juba, aga ma seal pool istun. Prussakad ma sõin see pool. Midagi või? See ei ole prussakas ka. See on üsna iljuti tehtud. See on minu kodusaarelt pärit toiduaine. Kodusaarelt, jah. Kodusaarelt. Mis see kodusaar? Mis seal siis võivad olla? Eks? Mingid lehmad või lambad? Mingisugune juust, ma kujutan ette. Mingi lambapiima juust või mingi selline asi. Tegelikult Hiiuma kala šokolad. Mina see on jälk, jah. Sellepärast, et mitte ei ole mitte mingisugust põhjust šokolaadi ja kalava kokku panna. See maitsebki täpselt nii, nagu te võtate, sööte šokolaadi ja sööte kohe kala peale. Et see ei ole väga hea kraam. Mina pole veel õnnestunud seda. See on pole populaarne, jah, nad on ära minnud kõik seda. No ikka vist üsna palju on olnud ka neid toite, mis maitsus saanud. Väga. Ma olen maailmas söönud, ma arvan, peaaegu kõik asju. Väga vähe on neid, mida ma söönud ei ole. Väga muljetavaldav. Igal juhul, aitäh sulle, Marko, et sa leidsid aega tulemaks siia meie stuudiosse ka. Meie täname sind imeliste vastuste eest telemaailma telgitagustest ja
võime edasi minna saatega.